zina baraka. Haina mdru ikao nge hazini, Mnyezi Mungu umtriye baraka hazi yahe iyo. Udje ile usiku wa leo uke usiku wa kheri nasi, uke mifungo ya kheri nasi. Usiku wa leo ikao urandisa o mwezi, o mwaha wa nyumeni, udjaliye ke pvanu mwaha rawandisa unu leo, uke mwaha mwema nasi, uke mwaha wa baraka nasi, uke mwaha wa mariziki mendji ya halali na baraka nasi, udjaliye o mwaha unu uke mwaha haina wandzo yazaye, udjaliye yazaye o mwaha unu, ya Rabbal Alamina, djaliye ke unu mwaha haina mwanamshe ushile darasa inu, haina mwanamshe udjo ishile darasa inu, haina mdru udjo ishile darasa inu, ikao hadjwandza zaye, djaliya ike o mwaha unu randisao leo ya Allahu, e fatiha inu djaliye ikene unu mwaha yadjoka uzaya Rabbal Alamina, djaliye ka unu mwaha yadjoka uzaya mwana wa baraka, mnono wa kheri, ya mle rayero wa mzaya wa mlele, mwana yadjeya walele ya Rabbal Alamina. Djaliya o mwaha rawandisa usiku wa leo unu ya Allahu, mwaha wa nyumeni wa kiislamu wahe hijra yahe khairi wahe ziumbe Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, rawandisa usiku wa leo haina mdru ulo mwade, umnike unono, udjaliye ke unu mwaha wo unono wakaupveha, umnike wo unono, haina ulo mwade, umnike wo unono ya Rabbal Alamina. O wandzo wale wadjaliye wahundre wandru washe, o mwaha unu djaliye haina mwanamshe wandzo yalolwa yahundre mdrumme, umbuliye mdrumme wa kheri na sitara yamlole ya Rabbal Alamina. Ye ulo harimwa tabu na shida, umtole ze tabu izo. Ye ulo na haja, reka ngwandzo ya déménager, yahundre nyumba, reka ngwandzo permis, reka ngwandzo kodi, reka ngwandzo hazi, reka ngwandzo maesha, reka ngwandzo mapesa, reka ngwandzo nyumba, haina haja, rilo nizo sontsi pia, urinike zatru izo, urinike ze besoin zahatru, Mnyezi Mungu nde uzidjuo. Mnyezi Mungu ngaritowe fatiha inu usiku wa leo, usiku wa mwando waho mwaha unu wa nyumeni, udjaliye uke mwaha wa kheri, urisamihe madhambi yapvira, ye maha yapvira yontsi pia urisamihe madhambi, udjaliye usiku wa leo mwaha wa nyumeni unu, ikaye haina masahiri raparo fanyiliwayo, uke huyatowa ya Rabbal Alamina, udjaliye mwaha unu, rienshi pvatsina tabu na mashaka, rienshi pvatsina mabwade, rienshi ha mariziki mendji, rienshi ha baraka na maesha mema. Mnyezi Mungu uribuliye za kheri, uritole mazetwano malaghoni, uritole ze husuda, uritole masahiri, uritole ze tabu, uridjaliye rike wandru wa dini, uriswaliti ne dini, o wana wadunga bange na mvinyo na twabiya mbi, uwatowe harimwa le bange na mvinyo na twabiya mbi, uwaredjezo harimwa dini, uwadunze ndziya ndjema, ya Rabbal Alamina, ubarike malaho yahatru, urinike za kheri, urinike unono na baraka, ya Rabbal Alamina. O wanaziwana watsohishiliya, o wawazaya, o wana wawo watsungofanya n'importe quoi, walekeze ze akili zahawo, uwanike fahamu ndjema, uwanike akili ndjema. Haina ulo na mwana handicapé, utabiho, Mnyezi Mungu wasaidiye o wanaziwana wawo, uwarinike fahamu ndjema. Haina mdru ikao nge namna mwana handicapé, utabiho, humwangaliya na humlekeziza, Mnyezi Mungu wafacilité maesha hawo, o wandru wangaliyawo ema ze handicapé izo, wandru wangaliyawo wana walo wawade ma handicapé, Mnyezi Mungu wafacilité, uwanike mariziki, uwanike subra, uwanike na unono na baraka, we ushinda wangaliye o wanaziwana wawo, uwanike na ajiri zindji ya Rabbal Alamina. Nano wanaziwana pvao walo ma handicapé, Mnyezi Mungu uwanike unono na baraka na maesha mema, hauka kutsina zihushindao. Na haina ulo mwade, wanaziwana pvao watsoshinda urongowa, walo wadjoshinda warongowe, she makalima yatsorengwa, Mnyezi Mungu waredjeze makalima warongowe ha faida ndjema. Haina yamenyehe akili ha bange, ha umvinyo, ha utwabiya mbi, au hamenyehe akili ha udjufumo, Mnyezi Mungu waredjeze ze akili zahawo, ya Rabbal Alamina. Sontsi pia ngarihomba urinike ze haja zahatru, kabuli duai wa taisiri al-umuri. Ya Allah, unu usiku wa mwando waho mwaha wa nyumeni, waho mwezi mtukufu ikao Mtrume harambiya ukao mwezi unu hambwa shahrullahi, unu ndo mwezi wa Mnyezi Mungu, riamini zo Mtrume hamba, riamini zo Allahu wahamba, unu mwezi wa baraka, unu mwezi wa kheri, mwaha wa nyumeni nasi, mwaha wa baraka nasi, ngaritowe fatiha inu ike mifungo ya kheri nasi, haina mdru ikao ze ndrongo zahe zifungiha, kazitsushinda zahenda, haina ndrongo yandzo yafanye ngatsungo bloqué, emaha yapvira, re maha yapvira yinu, haina ndrongo wandru wandzo wafanye ngatsungo bloqué, katsukiri za avance, ngatsungo menyeha, ze maesha, wandru waume, wandru washe, wana, maesha pia ze ndrongo ngatsungo bloqué, katsukiri, Mnyezi Mungu udjaliye ka unu ndo usiku, waka urifunguliye za kheri, urifunguliye milango ya kheri na mariziki, bi Fatihatil Kitabi, he Fatihatul Kitabi ngarisomao, ye Fatihatul Kitabi, Suratul Fatiha, Fatihatul Kitabi, wa taisiril umuri, urisahilishiye ze ndrongo, wa shifai, na unono, wa tafrijil kurubati, utowe ze tabu, wa tafrijil humumi, utowe ne ze hamu, ne ze soucis rilo nizo, ne ze mbwade za diabète, ne za tension, ne ze mbwade différence zahe, ye ziungo, ne za bwandaya, ne za tsubwandaya, za dzama, na kaza dzama, haina mba tabu uritolezo, urinike za kheri na baraka, urisamihe madhambi yahatru, urinike ze, urikubaliye ze ndjema. اللهم تقبل هذا الدعاء ويسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم يا مجيب الدعوات، صل وسلم على نبينا محمد. اللهم ألف بين قلوبنا ويسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا وبارك لنا مع أولادنا وبناتنا وأزواجنا وأهلنا. اللهم سهل لنا أمورنا وافتح فتوح العارفين، وافتح لنا فتوح العارفين. يا نعم المولى ويا نعم النصير. اللهم اجعل هذا العام عاما مباركا. Ya Allah, djaaliya mwaha unu uke mwaha wa baraka nasi, mwaha wa unono, mwaha wa santé ndjema, mwaha wa mariziki, mwaha wa baraka, ya Rabbal Alamin. اللهم اجعل هذا العام عاما مباركا فيه الخيرات، فيه البركات. اللهم اجعل هذا العام عاما مباركا. اللهم اجعل هذا العام عاما مباركا، عاما مباركا. اللهم اجعل لنا هذا العام، اللهم اجعل لنا هذا العام عاما مباركا، والسرور والفرح، والسرور والفرح والبهجة، إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. Urinike ze haja zahatru, rasi ro wana, uribariki ya Rabbal Alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wa kheri, nganimtsahoni harimwa 2 minutes basi, haina mndru yaziye commentaire. Nganimtsahoni nyontsi pia, mndru yaziye commentaire, yaziye utape, ngarirengo 2 minutes. Après, ngaridjo uredjei harimwa ze commentaire na urendadje. Ngarirengao 2 minutes basi, halafu mndopvosheleye makalima nidjo uyamba usiku wa leo unu, usiku wa nyumeni, wa ho mwaha wa kiislamu wa nyumeni, mndru yadjuse mihono, mndru yandopvoshelee makalima yao, mndru yaombe ze haja zahahe, hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, harimwa hadisi yalawana na Salmanul Farisi, ye hadisi irengwa ni Imamul Bukhari, irengwa ni Imamu Muslim. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hamba ukana, إن الله, hakika Mwenyezi Mungu, إن الله, hakika Mwenyezi Mungu, حيي كريم. Mwenyezi Mungu ye mtukufu. Ye urenda zema. Mwenyezi Mungu ye urenda zema. Ye usaidiye ziumbe zahahe, ndini يستحيي, ye uona haya. Mungu ye uona haya, إذا رفع الرجل إليه يديه, eka mwanadamu hadjuse mihono, nguombo Mungu, أن يردهما صفرا خائبتين, Mwenyezi Mungu yamredjeze maruvu. Ye hadisi yamba ukana, eka mwanadamu nguombo dua, hadjuse mihono djao. Eka udjuse mihono, udjusa mihono yaho djao, Mwenyezi Mungu ye uona haya, uredjeze mihono yatsihunike djawabu. Ye hudjibu haunika izo wandzao. Yaani, yawe karisise mihono, kana udjibu, Mwenyezi Mungu ye udjibu. Yadjo risise mihono, rudwandza ze commentaire, Mwenyezi Mungu ngudjibu kapvatsi tabu. Sha, eka mndru haidjusa, Mwenyezi Mungu ye uona haya, horedjeze mihono yahaho maruvu. Yaani, comme tu as fait comme ça et tu descends comme ça sans qu'il donne, Mwenyezi Mungu ye uona haya. Yekadji, Mwenyezi Mungu ye uona haya, ye shiumbe shahahe yadjuse mihono, yamombe, yatimize dua, halafu usise mihono, Mungu yahuredjeze maruvu. Lazima Mungu yatsohunika ndrongo, hubaliane mihono ho dzuba pvontsi. Allahu Akbar. Zila udjo uomba pvala kena ukirari usise mihono définitif kapvatsi ndrongo. Lazima ngapvo ndrongo Mungu adjo hudjibu pvala unikezo. Yende udjuwe, eka nde zaho wana, eka nde zahaho, eka nde zahe maesha, eka nde zaho unono, lazima Mwenyezi Mungu ngapvo ndrongo pvokao, weka ngodzubiswe mihono, yetso hutiniya zo ho mihononi. Allahu Akbar. Yetso hutina ho mihononi pvo udzubisao. Ayizo apvo tsidjo tsaha mziye 2 minutes bo watukufu, ulawana ne hadisi inu, mndru yatsitape j'aime, mndru yatsipvehe commentaire, Haina mndru natsodjuse mihono basi, ripvoshele makalima. Haina mndru na upvahanu yakantsi, Mnyezi Mungu nguriwono, ngummononi, sontsi pia, ripvehe makalima yawo, riwombeze haja zahatru, usiku wa leo wa mwando randisa umwaha wa nyumeni, haizo haina mndru natsodjuse mihono pvahanu yakantsi, we mdzadze pvo hiri dju wakantsi, eka ukantsi harumwa shiri, eka ukantsi harumwa etranda, eka ukantsi pvontsi, eka ngawe hazini, tsodjuse mihono, eka ngawe harumwa bisi, tsodjuse mihono, kapvatsi tabu, eka ngawe harumwa train, hutaze kutoli zaho, tsodjuse mihono, o mahala wakantsi, Mnyezi Mungu nguriwono sontsi pia, nguriwono mahala riliyo sontsi pia, kapvatsi mndru Mnyezi Mungu atsuhumona. Bismillahi Rahmani Rahim, haina mndru natsodjuse mihono, ripvoshele makalima niyambao, halafu ridombeleya ze haja zahatru harumwa 3 minutes, rindjio harimwa e darasa yaheze ndrongoo randzo rizambe, sontsi pia ridjuwe, eza bidi rifanye mwezi unu no utukufu. Bismillahi Rahmani Rahim, naridopvoshela sontsi pia makalima yanu. Bismillahi Rahmani Rahim. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رفعنا أيادينا إليك. Ya Allah, ridjusa ye mihono hosoni mwaho. Ya Allah, ridjusa ye mihono hosoni mwaho. Naripvoshele makalima ridjo yamba sontsi pia. Ya Allahu, ridjusa ye mihono ho usoni mwaho. Ya Allahu, rafa'na ayadina ilaika. Ya Allahu, ridjusa ye mihono ho usoni mwaho. Ya Allah, ridjusa ye mihono ho usoni mwaho. Naripvoshele makalima ya sontsi pia. Ya Allahu, ridjusa ye mihono ho usoni mwaho. Ya Allahu, ridjusa ye mihono ho usoni mwaho. Ya Allahu, waqafna fi babika. Ya Allah, rihimi pvo mlango dju haho. Naripvoshele makalima yanu. Ya Allahu, rihimi pvo mlango dju haho. Ya Allahu, waqafna fi babika. Ya Allahu, rihimi pvo mlango dju haho. Ya Allahu, rafa'na ayadina. Ya Allah, waqafna fi babika. Naripvoshele, kakutsudjuwa shiarabu, tsupvoshele shikomori nambaho. Ya Allahu, rihimi pvo mlango dju haho. Ya Allahu, rihimi pvo mlango dju haho. Ya Allahu, ridja pvo mlango dju haho. Ya Allahu, karitsina itsotsi ndawe. Naripvoshele makalima rambaho. Ya, na mndru yapvoshele makalima yao, mndru adjuse mihono yadopvoshele makalima nambaho. Mndru nadjuse mihono, dje namna nadjusa, mndru yadjiconcentré yapvoshele makalima, ba Mngu nguriwone, malaika pia wasangwandzihao izo rambao, Mnyezi Mngu nguishiyo izo rambao. Ridopvoshele makalima nambao. Ya Allahu, ridja pvo mlango dju haho. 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 Ya Allahu, we uona haya horedjeza ye mrumwa wahaho mihono miruvu eka haidjusa. Naripvoshele makalima de namna iyo, ya Allahu, we uona haya ye mrumwa wahaho eka hadjusa ye mihono hahuombo umredjeze maruvu. Ya Allahu, we uona haya uredjeze ye mrumwa wahaho mihono miruvu eka haidjusa hahuombo. Ya Allahu, we uona haya horedjeza ye mrumwa wahaho maruvu eka hadjusa ye mihono hahuombo. Ya Allahu, unu ndo usiku wa mwando waho mwaha wa nyumeni. Ya Allahu, unu ndo usiku. Naripvoshele makalima niyambao sontsi pia. Ya Allahu, hadha amun jadid. Yapvo ngamsomo ye dua he shikomori ili ripvoshele ike facile. Yapvo ye dua ibidi ketsi somo shifa shiarabu, ye dua ya uomba o mwaha wa leo, ye dua ibidi riziombe o usiku wa leo, be sho kapvatsi dua spécial ya uomba kapvatsi, mengoni mwa ze dua ibidi riziombe, yapvo ngamwitafsiri shikomori, ripvoshele dua yabidi riombe leo, ili o mwaha wa nyumeni unu uke baraka nasi. Sha pvo eka tsudjwandza niombe kiarabu pia mdo répéter, yapvo kamtsuelewa eza he dua ngambao dje, pvangu ngamwitafsiri he langue yahatru, nitafsiri he langue yahatru ye dua yabidi risome o usiku wa leo, yaho mwaha wa nyumeni unu, Mngu arinike ze kheri ndasi no wana. Bismillah, ripvoshele makalima yao, he kingazidja, he kinamna ridjofo, eka upvoshela shimaore, shindzuwani, shimwali, kapvatsi tabu. Ya Allahu, ya Allahu, unu ndo usiku wa mwando waho mwaha wa nyumeni. Ya Allahu, leo ndo usiku wa mwando waho mwaha wa nyumeni, yahe hijra ya mtrume, yahe hijra ya mtrume, yaho mwezi wa Muharram, yaho mwezi wa Muharram. Ya Allahu, naripvoshele, ya Allahu, unu ndo mwezi wahaho wambwao Muharram. Ya Allahu, unu ndo mwezi wahaho wambwao Al-Muharram. Ya Allahu, unu ndo mwezi wahaho wambwao Al-Muharram. Ya Allahu, unu mwezi pvwadjiri ndrongoo ndrongoo zindji harimwa o Usilamu. Ya Allahu, unu ndo mwezi pvwadjiri ndrongoo zindji za ho Usilamu. Ya Allahu, unu ndo mwezi pvwadjiri ndrongoo zindji za ho Usilamu. Ya Allahu, ya Allahu, ye masahaba wa mtrume na mtrume waroha he dini inu hasibabu ndawe. Ya Allahu, ze ntsu zinu, ya Allahu, ngaritowao, ya Allahu, ngarihuombao, ya Allahu, ripvoshele sontsi pia, ya Allah, ya Allah, djaaliya omwaha unu ukaye mwaha wa unono nasi, naripvoshele makalima, ya Allah, naritsuripvoshele makalima, ya Allah, djaaliya omwaha unu ukaye unono wa nasi, ukaye mwaha wa unono na santé ndjema nasi, djaaliya omwaha unu ukaye mwaha wa unono nasi, djaaliya omwaha unu ukaye unono nasi, djaaliya omwaha unu ukaye wa mariziki nasi, djaaliya omwaha unu, naripvoshele, djaaliya omwaha unu ukaye mwaha wa mariziki mendji ya halali na baraka nasi. Djaaliya omwaha unu ukaye mwaha wa mariziki mendji ya halali na baraka nasi. Djaaliya omwaha unu urinike ze haja zahatru, uritoleye ze tabu, urinike maesha mema, urinike maesha mema, uridjaaliye ridwandze dini inu, rasi no wana neze fami, randze dini inu, rizingare ya Rabbal Alamin. اللهم يا ذا الجلال والإكرام. Naripvoshele amin, naripvosheleye amin. Apvasa ngaridjo pvosheleya amin. Mratsi sise mihono, tsodjuse mihono, mradjuse mihono ekeliyo, ripvosheleye ye amin. اللهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ذا الطول والإنعام. Naripvoshele amin. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اجعل هذا العام عاما مباركا. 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 آمين. رب آمين. اللهم اجعل هذا العام عاما مباركا. اللهم اجعل هذا العام عاما لنا فيه البركة والخير. اللهم اجعل لنا هذا العام عاما مباركا، عاما مباركا. اللهم بارك لنا في هذا العام وفي الأعوام المقبلة، وارزقنا عمرا طويلا، وبارك لنا في أموالنا وفي أولادنا وفي ديننا، وارزقنا رزقا كثيرا. اللهم سهل لنا أمورنا، وارزق لنا ذرية طيبة، هب لنا من لدنك ذرية طيبة. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، واغفر لنا جميع ذنوبنا وألف بين قلوبنا، وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. Watukufu, ngaridjo hendeleya, esheleye ze minuti zitsudjo henda, esheleye wakati utsudjo pveza uhisa, nasi ngasina ndrongoo randzo rizambe zindji zahusu ze ntsu zinu, zaho mwezi mtukufu wa Muharramu no mwaha wa nyumeni, zadjiri ze ntsu zinu, ne zabidi rifanye. Eka msanganyi tayari rindjiye ho ndziyani, ntsidjo latsa une minute, apvasa ngodjo tape harimwa GM kabu fundi, risa ritimize dua ngasi tayari, ngorodjo utreze commentaire zaho kana pvasa risa rindjiya ho ndziyani. Mnyezi Mungu yarinike kabuli sontsi pia, Mnyezi Mungu yadjenike kabuli, yadjaliye ke dua ya kabuli, Mnyezi Mungu yadjaliye ke makubuli ya Rabbal Alamin, Mnyezi Mungu yadjaliye rike wandru wa kheri, Mnyezi Mungu yarinike baraka, yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu yarinike eza kheri, yarinike maesha mema na unono na baraka. Watukufu, ngaridjo ndjiya apvasa inu randise ze habari, enda pvapvo mahala raziya Mtrume Yunusa ze ntsihu zinu zaho mwezi wa Muharram, na ritimize za Yunusa randzi, ngerindjiye za mrwadji zadjiri ze ntsu zinu zaho mwezi wa Muharram, ili Muislamu yadjuwe, yambiyo wana no wandzani uka omwezi unu pvwadjiri ndrongoo fulani, omwezi wa Muharram unu mdru ufunga tumu za suna, unu mwezi mtukufu, unu djau, pvwadjiri ndrongoo djau, ili ridjuwe ze ndrongoo izo, o utukufu uwo ne ze baraka izo, sontsi pia lazima rizidjuwe. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike eza kheri. O mahala raziya ndapvapvi haina wesheleyo bo watukufu, Mtrume Yunusa alayhi salam nge ho mbani mwemfi. Mtrume Yunusa nge ho mbani mwemfi. Ndo harimwa ila mfi, yo hambwa huti, mfi nkuu. Tsimwambiyani mi ntsudjuwa ka eba ilo panganyile, eba ntsehele, eba mbamba, omuhimu yo hambwa mfi nkuu, wa Farantsa hamba baleine. Ye mfi yinu tsimwambiyani e maana ridjoka utrende rile yenye yahayo mbepvoni, tsimwambiyani uka yenye, nde mbe ndro djo kotrenderele mbepvoni, tsimwambiyani pourquoi ne mana tsimwelezani. Hayizo tsimwambiyani ye dua ne zadjiri piya ho mbani mwe mfi, izo rimwelezani djana ntswandza nziredjeze. Ne namna Mtrume Yunusa yasujudi ho mbani mwe mfi, yawomba ye dua, yahamba, "لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين." Tsimwelezani ukana Mtrume swalla sallam hamba hayina mndru yawomba ye dua iyo, Mnyezi Mungu ye humdjibu ze ndrongo zahe. Ye